Entonces, ¿qué vamos a hacer? Hacer el cambio de aceite ahora. Cambio de aceite, sacar línea de pesca que se retaron la propela. Yo creo que estábamos pescando con la propela ya. Sí. Imagínate. Tenemos el primer paso. Primer paso. Entonces, trabajando como siempre. Salimos a pasear y a trabajar. Es tremendo lío eso. No termina el día y trabajando. Sí. Manolo, te tiro para el agua si coges esta cosa, coño. Sí. Ajá. Nosotros trabajando y ustedes ahí gozando, ¿no? Está buena la cosa, ¿no? Y
Listo. Dale, madre. El chino. ¿Eh? Hay que limpiarlo con la escoba. Dame la maquinita para que me lo aceite que Ready, metiendo los aceites. Ponte a la sombra, hombre. Este se para acá. ¿Qué es esto? ¿Qué va a vaciar el cubo? En todas las cosas esas. Oh, ya, ya, ya.
everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Yo sabía que estaba frío, dije, a coger mi heater, a coger mi heater. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Coño, ese que tú no viste que viene a coger atrás. Y vamos a 40 nosotros. Y yo frisado aquí, viendo para adelante. Caramba. Mira, agárrate. We'll be right back.